igal juhul väga hea , et sa ootasid ära . Jaa , no kuulge , teil on tõesti tore . Ma 2 aastat tagasi olin siin , siis kui Siiri on mu hea sõber , Siiri sisask , ja siis kui tema see film , see Taarka oli ja mul juba siis oli see noh , see fluidum , mis siin tuleb , et see on... Salitab tuhvil . Jaa , 2 aastat tagasi , 2008. Ja siis oli Taarka esilinastus siin , maailma esilinastus . Miks te esinete nii vähe väljaspool Tallinnat ? Miks teil ei ole viimasel ajal tulnud välja massiliselt plaate ? Ja miks te suuri kontserte ei tee ? Miks teid nii vähe on , küsib meie fänn siit samast Tartust . Ausalt öeldes ma tegelikult esinen kogu aeg , aga tõesti väiksemates kohtades , selles mõttes , et selle esinemiste korraldamine ise ja esineda ka on üpris , ma ütleksin teile , kurnav . Et ma ei ole leidnud võib-olla head tiimi , kes sellega tegeleks , et kui veebi vahendusel sellele tiimi kokku saaks pandud , siis oleks sellest tõesti väga top värk . No kindlasti sõitke siia Lõuna-Eestisse , Tartusse , kas bussiga , rongiga või selle häälega ja tulge vaadake Tartuffi , sest sellist üritust , ma arvan , sellist sündmust mujal ei ole ja praegu on ju soe , nii et tulge siia Tartusse Raekoja platsile filme vaatama .